Karbi Anglong arat do-an tame chini nangji, Roton Engti ke alangli ke Congress kali, alangli ke BJP agent, central agent lo, lapen alangli ke non ta Youth Congress pu akorte ingjir atum aphansi press meet padolo, alangli hem longhong kelana mate rubber bagan kelang abangphu atum aphansi alangli press meet pado, lapen alanglitum kedo atum tame voter list done avene, lahai osomar atum ke thangta chinine, lapen alangli ke, alanglitum, alangli counter ke Roton Engti. Jongsi Roton Engti jongsi alangli poisa, Doctor Tuliram Ronghang along pen jongsi poisa en-e pulote alangli rat along chepaklang-ong. Jongsi chepaklang thekthe pulote alangli ke BJP agent lo, lapen alangli ke chokche thepiklo, lapen Roton Engti jongsi Congress along kedo, lapen meeting kedo pulote rat atum East West Karbi Congress pen kachinghon akorte ingjir atum an tame alangliphan plung langji, lapen alangliphan padolongri. Konama Roton Engti meeting kedo, Roton Engti alangliphan ke Congress pen plung nangji lapen alangliphan meeting padolongri. Lake neli ahin pen pu alam kalilo, lake rat si chinilo, alangli ke batai batai lapen ako Karbi Anglong arat aphan kachinghon abangphu a-leader kali, lake alangli an kecho punoi, rat atum pen tame chingki chethan ta thekthe, lapen alangli ke ok langpong le pon ta menme pupo, methan aphansi pilapji, lapen alangli an kecho ke ari pen chum he, samus pensi alangli chocho, lapen lason a-leader ke nelitum Karbi Anglong arat atum accept nangne, lapen alangliphan abangke rat atum, rat athengno diya chohang nangji, lapen Doctor Tuliram Ronghang along tangka en-e pu rat along non ma chepaklangkle pulote alanglisi adai dolo, lapen alanglisi daito chenvek nangji. Abangphu bangphi atum aphan meme hing nunu alangli karbok pen ajoine Congress leader atum tame dak pen kat bang katlo, lapen alangli ke chokche thepik, lapen alangli ke non puta monit aphan ke underestimate pik, lapen langplot, lapen alam ingtang-oi, lapen English alam thek-o pu ajoine pen kan tong ke thek lone alangli, laso English alam pu an keningje pen ajoine si alangli bhari chiparokak, bhari kethek kachekrong, lapen alangli ke rong arlo ta English mari damji. Rong asor English thek ma? Borpung Tarapung pen chong, Langlokso pen chenglok, ilitum kesung keboi arong tame alangli English pensi ningjejeji, alangli Karbi alam ningje thekthe pu asonsi kechekrong, lapen English alam keningje kan tong kethek kan tong kaporhi ke dolone, alangli la tame alangli monit aphan underestimate pik, monit aphan langplot, lapen neli ahin pen ke Karbi Anglong arat aphan chonongrilo, non amat alangliphan Congress pen expel vek nangji, expel pe pulote lake Sum Ronghang ta daito do, alangli ta kechokche thepiklo, lapen alangli tame daito chenvek nangji, lapen lapha alangliphan ingsai vek nangji.